Rome chapter wa mwanda mukulu. Nankumpinjeo. Kabene bapicha kabiri badi sanga ne Yesu Kristo. Bwalu mukenji wanyuma mwembe. Udi utufurula paturi sanga ne Yesu Kristo. Mutu pikule kumukenji wabubi ne walufu. Vide mukulu mukumbashe bivu mikenji ya Mose kayimwa kupeta bwana. Wabutekete bwa bantu. Bwakuchi muna bubi buvone bonfo mu bantu. Vide mukulu kutuma mwanende wa menemene. Bwangate buntu bufanangane ne bwa benji ba malumabi. Bwamone mwakumushamu bubi. Vide mukulu vumwenza na. Bwatukumbaje bidi mikenji itufundile. Twetu badi kaba ibalonda kabidi buntu bwetu bushinga. Kadi bidi nyuma mwempe muswe. Walu badi boba ludika kudi buntu bwabu nkayabu. Badi bakeba amu bidi buntu bwabu abu bushinga. Kadi badi boba ludika kudi nyuma mwempe. Badi bakeba bidi nyuma mwempe ushinga. Kukeba bidi buntu bwetu nkayabu bushinga. Udi kufikisha bantu kulufu. Kadi kukeba bidi nyuma mwempe muswe. Udi kubafikisha kumoi ne kuditalala. Bantu badi bajina ne kasu kujenza. Jabidi buntu bwabu nkayabu bushinga. Badi baluishi bamvire muko. Bwalu kabene batumikile mikenji yene. Kabene nashani bukole bwakwitumikila. Badi balonda bidi buntu bwabu nkayabu bushinga. Kabene mwakusankisha mvire mukuluto. Kadi nwenu. Kana nukebe bidi buntu bwenu nkayabu bushinga nasho. Nudi nukebe bidi nyuma mwempe muswe. Walu. Nyuma wamvire mukuluduso mamunda mwenu. Udi kaine nyuma wa Kristo kena wa Kristo to. Badi Kristo munda mwenu. Nankunashe mubidi wenu. Mufundile lufu. Waluvo wenza malumabi. Kadi nyuma mwempe udi ufululula munda mwenu. Walumvire mukulu vumunu bingishe kumpala kwenu. Badi nyuma wamvire mukulu. Uvumubisha Yesu kulufu usomba munda mwenu. Nanko vumubisha Kristo kubafwe. Mumupinga chila moi. Ne afulule mibidi yenu idi ifo kubukole bwanyuma wende udi usomba munda mwenu. Nanko bana bedi. Tudine dibanzi. Kadi katwene dibanzi amuja kwenzele buntu bwetu nkayabu bidi bubushinga nashi. Walupanu ikele nukebe bidi buntu bwetu nkayabu bushinga. Nenu fwe. Kadi panu ikele nubenga malumabi onsu kubukole bwanyuma wachishila. Nenu ikele ni moja. Bantu bonsu badi nyuma wamvire mukulu udika. Badi bana bamvire mukulu. Walu nyuma unu nubapete kene nyuma udunu pinga jamubupika. Wanu ikele chakabidi nibowa mesu ntenge. Kadi nyuma udunu enze bana bamvire mukulu. Watu mwele mbile yane tatu wanyu. Nyuma wamvire mukulu mene uduja adikile kondu ketu kamunda ne. Nudi bana bamvire mukulu. Patu di bana ben. Netu piane bilenga bibumvire mukulu mulaye bantu ben. Netu rupiane pamone Kristo. Walu patu di tukenga badi sanga ne Kristo. Netu sanka nende pamubutumbi bwa momu. Njimu mwanane. Mutu di tukenga lelo yemu. Katwene mwakumufuanikisha ne butumbi bwa tupete shamvire mukulu. Byonsu bidembire mukulu mufuke bidi bipampakana. Mbinjire chikondo chidembire mukulu ne bwa kuleja bana bende patoka. Bwal bifukibwa mbibwele kubumfu mbwa bidi kabi mwa kubilengelele. Bifukibwa kabi mubinange bwa bienzeke nanku. Kadembire mukulu mubiteka nanku. Kadi jitekemenele chidiku. Diko budi tukuneba pikule ne bifukibwa mene. Nebe bepetelo kubumfu mbwa mubutudi. Udi mubikwate mubupika. Bwa bidisange mubutumbi bwa bana bamvire mukulu padi bubamane kubapikula. Walu turi bamanyane. To nelelu bifukibwa byonso bichidi bitomikemu. Bikenga bumukaji palulelu. Kadi bifukibwa kabyana bitomikemu nkayabi nashi. Twetu kabidi. Bakadi bamane kupeta nyuma mwimpo budi padi antwajiru diambire mukulu. Turi tutomike munda bindilane mbire mukulu atwenze bana bende bwa kashidi atupikule mubujima bwetu bwalu babo batusungidile kadi amu bwatushale batekemena kadi bantu bamone biribu batekemena kabene batekemena kabidito uchiri mwa kutekemena chiri mumona ngani kadi paturi tutekemena chituri katu ibamone turi tuchinjile ne lutu kemuri nyuma mwimpa kabiri utombulwishi bwalu turi bena butekete Katwene bamanye muturi ne bwa kutendelele ne bituri ne bwa kulomba nashi. Kari nyuma wende udutulombele kudimvire mukolo utomike mwirika yumvika umyaku yabantu. Mvire mukolo dutangale umyo yabantu udijungule bidi nyuma wachijile musakulo.
Bwalu nyuma udi wakwile bantu bambire mukulu, mushindu udi mvire mukulu muswe. Tudi bamanyane, mvire mukulu du kwate mudi mubyonsu. Bwabilengelele bari bamunanga, bavoye mubikile bilonde chile meji yene. Bwalu bawambire mukulu mujanze kusungula. Ukavu mujanze kushadika bwakubenze bafananga ne mwanene. Bamwanende ashale mwana abute munkachi mwabana babo bavule. Bavambire mukulu mujanze kusungula, uva mubabikila kabiri. Bavoye mubikile, ukavumana kubabingisha kabiri kumesu kwene. Bavoye mumana kubingisha, mubabweje kabiri mubutumbi bwene. Chitwambe kabiri nchinyi. Padiambire mukulu muto kuchetu. Uri mwa kutubehen kabiri ng'anyi. Kavona ansha mwengeleke mwanende to. Uva mufile bwalu bwetu bonsu. Munye mujika imwa kutupesha byonsu pamwene mwanende. Uri mwa kusongwele bavambire mukulu musungule ng'anyi. Kakwene muntu uri mwa kwenzana. Bwalu mvire mukulu mujadikene mbabinge. Nankuri mwa kubapisha ng'anyi. Muntu nansha umwe. Bwalu Yesu Kristo mufwe. Mubika kabiri. Uri kujya bukole jambire mukulu utwakwini. Uri mwa kutupandula kudi Kristo uri utunanga ng'anyi. Make jipampakani. Chinyangu cha kudi bantu. Zali, bulani, njiu, lufu. Biri mwa kutupandula kudi anyi. Bumudi mukanda wachichila wambane. Bumutudi bebe. Tudi munji ya lufu ditu kudi jima. Bari batutangile bumikoku ili bumwakuye nayi wabayishipe. Kadi byonso abi turi mwa kubica munakashiri kubukole bwova mutuleje mudiye utunanga. Walu ndi mumane kushadikane. Nansha lufu, nansha moyi, nansha banjale bambire mukulu, nansha mamfuma kuwa mulu, nansha biri byenze kama tukwa, nansha byabo kwenze kama tuku adikumpa, nansha makola amulu, nansha apabuloba, nansha chifukibwa chikuwa. Kashirika kwene chintu nansha chimu. Chiri mwa kutupandula na mvire mukulu. Uva muleje mu Yesu Kristo mfumu wetu, mudiye utunanga.